سبحانك اللهم ربنا بحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله من Ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka kontine n na walaa. Wo tumoo m be walaa daa konontonjaŋo to, konoŋ kele walaa daa 8. Sunkaroo, a la tili 11. Sunkaroo tili 11, sanji 1444. April tili 2, 2023, dimaasi luŋ walaa. Jine Konakiri bankoo kaŋ, Koobaayaa karicee to, Alhaji Usmaanu Jakabila Bunjaŋ Sando, a la luntayaa koto. Wo tumoo ka kontine n na walaa. M be walaa meŋ to, wo le mu Kuraana tafsiiroo ti. M be a kaŋ Suuratul Bakara, aaya 196. Wo tumoo ite lamoyilaa hakkilimaa, i ye kumoo mooyaa lamoyi. Aayoo be duŋ na kumoo meŋ kono, i be hakkiloo sembo la wo karoo la. Saayiŋ m bi taa kumoo meŋ to, kuma kutoo m be dati la, wo le hijoo. Ala ko, وأتموا الحج والعمرة لله. أدوهما بحقوقهما. وأتموا الحج, ali hijoo timmandi. Ali hijoo. Ka hijoo timmandi meŋ ti, i ye hijoo ke a hakoo, i ye a hakoo dii a ɲaama. والعمرة, aniŋ umra, a bee ke a ɲaama, لله, Ala ye. Komi ŋa meŋ fo saloo la kuwo, ali sali, a keɲaa loŋ, i ye a ke a ɲaama. Ali hiji, ali umra ke, a keɲaa loŋ, i ye a ke a ɲaama. وأتموا الحج, ali umra keɲaa loŋ, ali ye a timmandi, ali ye a ke a ɲaama, wala umra aniŋ umra, hijoo niŋ umra, لله, ali ye a ke Ala ye. I la baaroo bee, a bee ke Ala ye. فإن أحصرتم, niŋ i taata ali suki, منعتم عن إتمامهما بعدو. I ye a loŋ, tenkuŋo, duniyaa bee buka tenkuŋ. I ko i bi taa hijoo la nuŋ to, a fele sunkaroo faa la. Niŋ hijilaalu ka hijoo dati, niŋ i ye sunkaroo keeyaa, niŋ i pareeta suŋo la, i ka taa hijoo le la. Duniyaa daa wo daa, wo tumoo moolu ka sinna taamoo le ke ka taa hijoo la. Hijilaa niŋ ka feŋ bula a kunna la, kodaa niŋ meŋ ka taa. Aduŋ kalifeŋolu niŋ bandiyolu fanaŋ ka wuloolu muta ka taa loo hijilaalu ɲaato. Komi bii teŋ Libya, moo feŋolu ka bo, moo fiŋ laa jaŋ. Mali, Jine Konakiri, Senegal, Casamance, Gambia. Bandiyolu ka tara siloo kaŋ i ka i la kodoolu taa i bulu. Yoo, nuŋ to wo le fanaŋ be ke, niŋ i bi taa hijoo la, fula fula le, i si futa, i maŋ futa. I si a je ka boyi kaŋ, boyinkaŋ ka soto. Wo banto i si beŋ kele fee sila kaŋ. Wo banto moolu ka ɲoo boyinkaŋ wuloolu kono, i telenta ɲoo ma, i ye ɲoo muta, i ye ɲoo ke joŋ ti. Saayiŋ niŋ ite ye i la hijoo dati, janniŋ i ka futa, niŋ wo taata i soto duŋ? Bari niŋ i ye hijoo dati, i ɲaŋ na hijoo futandi la le. Niŋ i ye hiji siloo dati, i la siloo futandi. وأتموا الحج, ali hijoo timmandi, والعمرة, aniŋ umra, لله, Ala ye. Biriŋ i ko m bi taa hijoo la, futa. A futandi. Bari saayiŋ niŋ kuu naata i soto, فإن أحصرتم, niŋ i naata ali suki, wo le ye ali bali ali maŋ futa ka hijoo futandi, jawolu kamma baŋ, فما, wo to ali si feŋo ke sadaa ti, استيسر, meŋ sooneyaata, تيسر, meŋ sooneyaata, من الهدي, hadiyoo, عليكم هو شاة, komeŋ saajiyo, bari bee naani lemu, ɲonkomoo lemu, niisoo lemu, saajiyo. Tumandoo saajiyo le sooneyaata. Bari niŋ i filinta duŋ fanaŋ, ɲonkomoo sooneyaata. Saayiŋ a fele i bi taa hijoo la, i maŋ futa, kuu dunta i niŋ Makka teema, i la hijoo taata baayi. Wo to saayiŋ sayi, hijoo juloo be i la, walla umra juloo be i la, ɲinaŋ i la futabaliyaa, i si sadaa bo, i ye i kuŋ nunku, i ye sayi. Komeŋ ko meŋ keta kiilaa ɲimmaa faŋo. A bota naŋ Madina, a ko a bi naa Makka umra la tili 3. A futata Hudaybiya, ko a te taa, ka a fo ɲaa wo ɲaa ko fo jaari, wo tumoo duŋ ihiraamu faanoolu be i la, ko maŋ naa kele la. Saayiŋ kiilaa naata a kuŋo nunku, a ye hadiyoolu faa, a la ɲonkomoolu, i ye i la beeyaŋolu faa, i sayita, a jaaroo, i taata juloo joo. Komi wo naa siifaa. فمن كان, Ala ko, ولا تحلقوا رؤوسكم, ali kana ali kuŋo nunku de. أي لا تتحللوا حتى يبلغ الهدي المذكور. Fo niŋ beeyaŋo futata, hadiyo, محله, a faadulaa to. حيث يحل ذبحه وهو مكان الإحصار عند الشافعي، فيذبح فيه بنية التحلل ويفرق على مساكينه ويحلق به يحصل التحلل. Saayiŋ a fele siloo kenta le. Jawolu ye ali muta le, ali te futa noo la. I dunta ali niŋ, ko keloolu be ali niŋ Makka, ali te futa noo la. Niŋ wo keta, niŋ wo maŋ ke de, kana i kuŋo lii. Baawo wo keta daameŋ to i si i kuŋo lii. ولا تحلقوا رؤوسكم, ali kana ali kuŋo lii. I ye a loŋ hijoo niŋ umra be kuntiɲoo bala le. Niŋ i lakulata i bala, i ka i kuntiɲoo lii. Woto saa fele i maŋ futa, i maŋ umra futandi, i maŋ hijoo futandi, lanjuroo keta, kuu dunta i niŋ Makka teema, bandiyolu walla keloo, i te futa noo la. Saa i be daameŋ to, i ye wo loŋ daameŋ to ko n te futa noo la, i kuŋo nuŋ kuu jee. Bari janniŋ wo ka koyi fanaŋ, kana i kuŋo nuŋ kuu. ولا تحلقوا رؤوسكم, ali kana ali kuŋo nuŋ kuu. حتى يبلغ الهدي, fo niŋ hadiyoo futata محله, faa dulaa. Saa niŋ i ye a loŋ jante n te tambi noo la jaŋ, beeyaŋo faa, i kuŋo nuŋ kuu, i ye beeyaŋo faa, i ye sayi. Saa hiji juloo si tara i la. Bari niŋ a tara ko i maarii futata Makka le, i la hijoo niŋ i la umra timmata, woto i si i la beeyaŋo faa niŋ i futata Makka. Niŋ i ye i la umra ke, i ye i la hijoo ke, i si i la hiji beeyaŋo faa, walla i la hadiyoo ɲiŋ. Niŋ a tara ko kuwo danta siloo kaŋ ne, i danta daameŋ to, i te futa noo la Makka, i be i kuŋo nuŋ kuu la wo to, i ye beeyaŋo faa jee. A munta wo kiitee fanaŋ fee. I ye a beeyaŋo suboo talaa fo waraŋ misikinoo ti. I maa kiilaa ɲimmaa biriŋ ate dunta Makka, ɲonkoma 100 ye wo le faa. Ate kiliŋ buloo ye 60 faa, Seydina Ali ye 40 faa i ye, bituŋ moolu ye i kuŋolu nuŋ kuu, i ye i la beeyaŋolu faa, i sayita, i ye wo beeyaŋo bee duŋ Makkankoolu ye seedaa. A munta moo wo moo la i ye siloo muta i ko i be taa Makka, kuu dunta i niŋ Makka teema. I maarii ɲanta kiiti jumaa le ke la, i be i kuŋo nuŋ kuu la wo dinkiraa to, i ye i la beeyaŋo faa, i ye i la hiji feŋolu bondi i la, i ye sayi, jaari, walla sila kula i ye naa siloo joo. Niŋ hijoo le ɲinaŋ ye i daŋ, jaari i si naa hijoo loo. Wo kiitoo mu. Ala ko, فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. Saa fele i be hijoo kono, i futata le. فمن, moo meŋ, كان, a keta, منكم, ali kono, مريضا, a keta kuurantoo ti. I ye a loŋ hijoo la saratoo, i ye tara kendeyaariŋ, laamaanaa be i niŋ Makka teema, sila fandoo be i futandi. Wo le mu saratoo ti. Bari saa i niŋ wo wulita le, janniŋ i ka futa, keloo dunta i la siloo kono. Keloo dunta i niŋ Makka teema, walla bandiyolu ye i muta i ye fayi, dunta i niŋ Makka teema. Wo kiitiyo bota wo kono. Saa niŋ i taata i futata Makka, i naata saasaa duŋ. Anduŋ jee janfata le. Taamoo la mewo, aniŋ a la bataa, a ka doolu saasaa le. Kankaŋo le mu, sinna taamoo le mu, bataa baa le hijoo ti. Saa niŋ i dunta hijoo kono, i naata saasaa duŋ. فمن كان, moo meŋ keta, منكم, ali kono, مريضا, saasaatoo maa ti, أو به أذى, walla a ye tooroo soto, من رأسه, a kuŋo. Baawo wo tumoo moolu niŋ tumboolu le mu de. I ye a loŋ moolu noota, tumboolu be noo bala. Karankoolu ka tara moolu bala, duɲoolu be moolu kuŋo kono. I la laaraŋo kaŋ, daaboolu be jee, tumboolu be jee. Yoo, duŋ niŋ i be hijoo kono, i maŋ ɲaŋ na wolu faa la. Bari فمن كان, moo meŋ keta, منكم, alitolu kono, مريضا, saasaatoo le maa ti hijoo kono. أو به أذى, walla tooroo be a bala hijoo kono. من رأسه, a kuŋo le ma, كقمل أو صداع، فحلق في الإحرام. من رأسه, a kuŋo, diboŋ be a kuŋo la. Komeŋ duɲoolu ye a toora baake, niŋ a maŋ a kuŋo nuŋ kuu, a te kana noo la duɲoolu. Duŋ niŋ i be hijoo kono, i be umra kono, janniŋ i ka a baŋ, i buka i kuŋo nuŋ kuu. Bari saa ɲiŋ kuntiɲoo be ɲaameŋ, niŋ a maŋ a kuŋo nuŋ kuu, a be toora la le. Woto i naata i kuŋo nuŋ kuu, i maŋ i ye furusa dii, i ye ruksa dii i la, i ye chance dii i la. كقمل, ko duɲoolu le batandi i kuŋo to, duɲoolu, karankoolu, wo tumoo be karankoolu. أو صداع, walla kundimoo le be i la. Saayiŋ kundimoo meŋ be ɲiŋ na de, a ɲaŋ na a kuŋo nuŋ kuu la, niŋ a ye a kuŋo nuŋ kuu, wo tumoo le kundimoo be bo la, nda a fele a be hijoo kono. Saa, فحلق, niŋ a ye a kuŋo nuŋ kuu, في الإحرام, a be hijoo kono, ففدية عليه, woto kunkuma ka be a ma. I maŋ ɲiŋ, i buka fiilu amuroo tenteŋ ka a fo ko woto i kuŋo nuŋ kuu, aniŋ i si i kuŋo nuŋ kuu noo le, i ye naa ɲiŋ ke. فحلق, niŋ a ye a kuŋo nuŋ kuu, في الإحرام, haraamoo la. ففدية, woto kunkuma kaaraŋo be a ma, من صيام, suŋo to. Saa i be kuu saba ke la. Fikiyaa le ɲiŋ bee naata biriŋ muqaddima ti ɲaa, risaala ɲiŋ, misiroo ɲiŋ tambita la formoo. Saayiŋ ففدية, i be kuŋo kuma kaŋ le, من صيام, i be tili saba le suŋ na. A fele ite be hijoo kono, lanjuraa saabu i ye i kuŋo nuŋ kuu, kuŋ nuŋ kuu waatoo maŋ sii, i be tili saba le suŋ na kuu koolaa. أو صدقة, walla i ye sadaa, بثلاثة أوسق من غالب قوت البلد على ستة مساكين. Woto saa i be saawo pooto saba le ke la sadaa ti, i ye a talaa miskiini wooro teema, moo wo moo pooto talantewo. Kuu saba. Immaa i ye suŋo ke, ite maŋ i kuŋo nuŋ kuu, lanjuroo kaŋ, tili saba. Wo banto i ye sadaa bo sumandiroo la, pooto saba moo wooro teema, saawo pooto. أو نسك, walla i ye beeyaŋo faa. Ɲiŋ kuu saba. Zabhu shatin aw li taqir wa ulhiqa bihi man halaqa li ghayri udhrin, li annahu awla bil kaffara, wa kaza man istamta'a bi ghayri halqin kat tibi wal lubs wad duhn li udhrin aw ghayrihi. Ala ko ɲiŋ kuu saboo i be wo le ke la. Woto aayoo ka meŋ fo, faman kana minkum maridan, niŋ moo miŋ be kuurandiŋ hijoo kono. Aw bihi azan, walla tooroo ye a soto hijoo kono, min ra'sihi, a kuŋo la. Fa fidyatun, a be kunkuma kaa le ke la. Min siyamin, fo a ye tili saba suŋ. Aw sadaqatin, walla a ye sadaa bo saawu pootu saba la miskiini 60 teema. Aw nusukin, walla a ye beeyaŋo faa, fo saajii, fo ɲonkuŋ, fo ninsi, fo baa, meŋ sooneyaata a ma. Famastaysara minal hadyi, wo le be tentendi meŋ sooneyaata a ma hadiya ɲiŋ. A be wo le ɲaama niŋ lanjuru, walla lanjuru tana. Komi niŋ kafaaraatoo le ye moolu soto hijoo kono. I maŋ ɲaŋ na seera feŋo maa la. I maŋ ɲaŋ na feŋ karariŋo siiti la ite kewo. I maŋ ɲaŋ na tulu seeremaa maa la. Lanjuru be i la walla lanjuru te i la. Niŋ ite naata naa wo siifaalu ke, i maarii be fidiyatoo ke la ɲiŋ kuu saboolu la. Saayiŋ ɲiŋ ne be moo kaŋ meŋ ye a kuŋo nunku, aniŋ fidiyatu kuwolu mennu niŋ i ye a ke meŋ maŋ ke kunnunkoo ti. Fa iza amintum, niŋ ali laamaaniyaata, al aduwwa bi an zahaba aw lam yakun. Saayiŋ a fele, ali be siloo kaŋ, bari sila jaŋo lemu. I niŋ keloo si beŋ dulaa doo to, keloo te dulaa doo to. I si dete dulaa doo to, i ye naa kana detoo koolaa. Saayiŋ fa iza amintum, niŋ ali laamaaniyaata ko jawolu te siloo kaŋ, wo tuma ali be taa kaŋ, wo banta, jawolu maŋ tara keeriŋ faŋ, doo taata Makka le faŋ naata, a niŋ kele maŋ beŋ, a taata wo naa to. Wo a naa ko fa iza amintum, niŋ ali tarata haaɲiriŋ. Faman tamatta'a bil umrati ilal hajji famastaysara minal hadyi. I ye a loŋ hijoo niŋ umra ka muŋ na? Saloo niŋ a la naafiloo. Subaa niŋ a la fajiroo loo fuloo. I ye fajiroo loo fuloo sali, i ye subaa sali. Bari saayiŋ i ɲaŋ na wo siiɲaa fula le ke la saŋ kiliŋ. Komi ɲinaŋ fele be sunkaroo le kono, bii tili 11, sanji 1444, bii dimaasoo. Saayiŋ ɲinaŋ ite ko i bi taa hijoo la, i ko i bi taa umra la. I ɲaŋ na taa la Makka siiɲaa fula. I ɲaŋ na taa la umra la Makka, i ye seyi naŋ janniŋ hiji karoo ka naa. Niŋ hiji karoo siita, i ye siloo fulanjaŋ, i ye taa hijoo la. A maŋ tara i ɲaŋ na i bee la siloo ke la a faŋ ye. Bari saayiŋ koleyaa niŋ detoo kaŋ, niŋ i naata i bee deŋ sila kiliŋ na. Faman tamatta'a, moo meŋ ye tamattoo ke, hijoo mu alihaala saba le ti, tamattoo aniŋ qiran aniŋ ifrad. Faman tamatta'a, niŋ moo ye tamattoo ke, bil umrati, umra, bi sababi faraghi minha bi mahzuratil ihram, ilal hajji, a niŋ hijoo laa ɲoo kaŋ, hiji karoo kono, taama sila kiliŋo la. I ye a loŋ hijoo datata saliluŋo la, a banta saliluŋo. Biriŋ baŋ, sunkari saliluŋo, ali ye karoo je, ali ye miŋ sunkari saliluŋo, hijoo datata wo la. Fo ka taa bula banna. Yoo, saayiŋ miŋ karoo, banna kono banna, alhajju ashhurun ma'lumat. Ɲiŋ kari saboo la. Yoo, saayiŋ niŋ sunkaroo ite maarii taata umra la, i seyita naŋ. Wo koolaa sunkaroo bota a la, i taata hijoo la. Ɲinaŋ saŋo, wo le be taa. Bari saayiŋ dulaalu janfata, dulaalu taa koleyaata, nte be m batuŋ na le, n na hijoo meŋ taata a la, ŋa tikeetoo kuntu, n salata Afrika jaŋ duniyaa to, n bi taa hijoo la Makka. Tombi banna karoo kono, walla banna kono, walla miŋ karoo. Komi moolu la taa juunoo, aniŋ i la taa ɲaa keeɲaa. Saayiŋ i bi taa ɲiŋ hijoo meŋ na, i ɲaŋ na hijoo dammaa le ke, i kana niŋ umra ke de. Bari nte maŋ umra ke. Saayiŋ bari ŋa n na umra foloo ke, n si naa n na hijoo ke. Sila kiliŋ, Ala sonta. Sooneyandiroo kaŋ. I ye umra ke, i ye firiŋ, i ye umra baŋ, i ye sii, banna karoo tili seyi, hijoo ka dati wo le la, i ye hiji faanoo taa koteke. A munta umra niŋ tamattuo meŋ ti, i dunta Makka luŋo meŋ foloo, i ye a ŋaniya ko n bi naa umra la bii. Ate i be bo la Senegal jaŋ, i be bo la Guinée Conakry jaŋ. Moolu duwaata i sara ko kaari bi taa Makka hijoo la. Bari ite la ɲiŋ taa foloo, i la duŋ foloo Makka, ite be ŋaniyoo meŋ taa la, i la ŋaniya siti dulaa to, i be a ŋaniya la ko n bi taa umra la. Haa, bari moolu ko i taata hijoo la, haa, bari saayiŋ n be duŋ na Makka, n be foloo la umra la. Haa, walla n be foloo la n na umra la ke la. I be wo le ŋaniya la. N be foloo la umra la. Saayiŋ niŋ i futata Makka, i be i la umra ke la. Niŋ i ye i la umra ke, i ye umra baŋ, i ye i kuŋo nunku, i ye i la umra programoo baŋ fo a banta, wo koolaa i be sii la, naata ko i futata jee miŋ karoo, i be miŋ karoo bee ke la jee. I ye banna kono bee ke. I be i la ŋaaɲaa feŋolu kono, i niŋ musoo si kafu, i si seele feŋo maa. I munta ko saayiŋ i be Makkankoo le. I ye tara i bunbaa kaŋ jee fo bannaa karoo tili seyoo ye sii, i ye naa ŋaniyoo taa fulanjaŋ ko, bii le m be n na hijoo ke la. Bannaa tili 8. Ali ye taa Arafa, bannaa tili 9, ali ye laa Muzdalifa, bannaa saloo saamoo, ali ye naa bere fayoo la, bannaa salluŋ, ali ye naa bere fayoo la, wo le Arafa saamoo ti, bannaa tili 10. Niŋ ali naata bere fayoo la, tili 9 la Arafa luŋo ti. Niŋ ali naata bere fayoo la, bere fayoo koolaa, i ye taa tawaafoo ke, hijoo la tawaafoo. I ye beeyaŋolu faa, i ye hiji tawaafoo ke, saayiŋ hijoo banta. A munta ɲiŋ kuu fuloo la banta. Wo a naa ko faman tamatta'a, niŋ moo meŋ ye tamattu'oo ke, bil umrati, hijoo, wala i fuluta hijoo le la. Ilal hajji, i ye naa hijoo la, i fuluta umra, i naata hijoo laa a kaŋ. Ilal ihrami bihi, bi an yakuna ahrama biha fi ashhuri, bari a keta hiji karoo le kono. Saayiŋ de ite, mastaysara, meŋ sooneyaata wo ke. Minal hadyi, hadiyoo. Alayhi wa huwa shat yadhbahuha ba'dal ihram bihi wal afdal yawman nahar. Saayiŋ, biriŋ i te ihraamoo faa noo la, i si beeyaŋo faa noo le, walla i ye batu salluŋ i ye i la beeyaŋo faa. Muŋ ne, wo hadiyoo too mu umra la beeyaŋo le ti, komeŋ tamattu'oo la beeyaŋo. I ye a loŋ i ɲaŋ na sila fula le ke la, a fele i ye a ke sila kiliŋ, sila fuloo ti. I ɲaŋ na taa la umra la Makka le, i ye seyi naŋ, janniŋ hiji karoo ka naa. Wo saŋo i ye naa taa hijoo la, i ye seyi, sila fula. Bari biriŋ wo bee koleyaata, i taata hijoo la, i ko bari m be fuloo la umra la, ŋa naa hijoo ke. I ye umra ke, i maŋ seyi, i duta Makka. Woto saayiŋ niŋ hijoo siita, i naata a laa a kaŋ. I ye wo meŋ laa a kaŋ, saayiŋ i be meŋ ke la, i be tamattu'oo le ke la. I la wo tamattu'oo, i be beeyaŋo faa la. Wo mastaysara, woto meŋ sooneyaata i si wo ke minal hadyi, beeyaŋo. Saayiŋ niŋ i maŋ beeyaŋo soto duŋ, faman lam yajid, meŋ maŋ beeyaŋo soto, al hadya li faqdihi aw faqdi samanihi. Muŋ na niŋ i maŋ beeyaŋo soto, beeyaŋo le maŋ soto, a banta, walla beeyaŋ kodoo le maŋ soto, i maŋ beeyaŋ kodoo soto. Fa wo maarii woto, fa alayhi siyamu. Fa a be a maarii kaŋ siyamu suŋ, salasata ayyam, tili 3 a si wo suŋ, fil hajji, niŋ a be hijoo kono. Woto niŋ i maŋ beeyaŋ soŋo soto, walla i maŋ beeyaŋo soto, biriŋ ite ye tamattu'oo le ke, i ye hijoo niŋ umra bee ke sila kiliŋo la, ite maarii be beeyaŋo faa. Ay fi halil ihrami bihi, fa yajibu hina'idhin an yahruma qabla sabi' min zil hijja, wal afdal qabla sadisi li karahiyati sawmi yawmi Arafa, wa la yajuzu sawmuha ayyam tashriq ala asahi qawlay ash-Shafi'i. Saayiŋ ite maarii niŋ i maŋ naa beeyaŋo soto, tili 10 i be wo le suŋ na. I la tili 10, i be tili 3 suŋ na Makka kono. Niŋ i bota Makka, i ye naa tili 7 suŋ, niŋ i seyita, a ye ke tili 10 ti. Meŋ ye tamattu'oo ti. Fa siyamu salasata ayyam, a si tili 3 suŋ, fil hajji, hijoo kono. Wo le naata ihraamoo dati, i ye a loŋ moolu ka hijoo dati tili 8. Haa, niŋ i ye hijoo dati tili 8, a saamoo mu tili 9 ti, Arafa luŋo le. Arafa loolaa le ka naa suŋ. A saamoo mu tili 10 ne ti, bannaa saloo le. Bannaa saloo moolu buka suŋ. Saayiŋ niŋ i naata i la tili 10 bannaa saloo, i ye i la bere fayoo, i ye i kuŋo noo, i naata hijoo la tawaafoo, hijoo fele a banta. Saayiŋ woto ite la tili saboo maŋ kuŋ hijoo kono. I la tili saboo maŋ kuŋ hijoo kono. Wo a naa ko, fa yajibu hina'idhin an yahruma qabla sabi' min zil hijja. Woto ite, janniŋ tili 7, biriŋ bannaa karoo loota, ite ɲaŋ na duŋ na hijoo kono le, i si a je i la tili 3 suŋo si kuŋ. Wal afdal qabla sadisi li karahiyati sawmi yawmi Arafa. Komeŋ misaali bannaa karoo fele a loota. Ite de niŋ i ye hijoo ŋaniya siti, i ɲaŋ na tili 3 suŋ na hijoo kono le. Janniŋ i be seyi la, niŋ i seyita i si naa tili 7 suŋ, a ye ke tili 10 ti. Woto niŋ ite ye hijoo ŋaniya siti karoo tili 8, i la tili saboo te kuŋ na. Niŋ i ye a ŋaniya siti karoo tili 7, a te kuŋ na. Niŋ i ye a ŋaniya siti karoo tili 6, a te kuŋ na. Ite ɲaŋ na hijoo dati la le, janniŋ karoo tili 8, i ye a niŋ i la tili 3 suŋo samba ɲoo la. Jamaa hakkiloo. I ye a niŋ tili 3 suŋo samba ɲoo la. I si a je a kunta i la hijoo kono. Aduŋ nuŋ de, tili 8, niŋ i taata hani i ye tili 8 suŋ, tili 9 Arafa i maŋ ɲaŋ na wo suŋ. Nduŋ tili 3 be i bulu. Tili 10, i maŋ ɲaŋ na salluŋo suŋ. Nduŋ a fele tili 2 tuta i bulu. Saayiŋ saloo saamoo ɲiŋ, a niŋ a sinindiŋo, i ye wo suŋo fanaŋ kombaa ke le. Niŋ i ko woto m be wo suŋ na le baayi, n na bere fayi luŋolu maŋ baŋ. Hani bii m be n na hijoo kono, bari m maŋ bere fawolu baŋ. Woto i ye a suŋ ne, tili saba sotota, bari i la tili fuloolu bulata tili kondiŋo le kono. Wo le ye a tinna i ye i la tili saboo suŋ, ite be hijoo dati la janniŋ tili see, ɲiŋ kamma la tili saba suŋo le be ite bulu i la hijoo kono. Niŋ wo nte duŋ, woto i be tili see suŋ na, tili 11 i ye a suŋ, tili 12 i ye a suŋ, wo mu baŋ to, tili 11, tili 12, tili 13 i ye a suŋ. Bari i ye a koŋ baake, bari duŋ, i ko ɲiŋ umra laa, meŋ ye tamattuo ke, a be kondiŋ ɲaa wo ɲaa, ate si a ke le. Ɲiŋ kamma la, niŋ ate maŋ a ke, niŋ a ye bere fayoo baŋ, hijoo banta le, ate tili saboo soto noo la hijoo kono. Wo le ye a tinna saafaa ɲolu yaa, i si ŋaniyoo siri janniŋ tili see, i si a je la tili saboo kundaa. Bari niŋ i naata ŋaniyoo siri tili see, woto saloo saamoo niŋ a sinindoo niŋ a tili sabanjaŋo, bere fayi luŋo, ite be wolu le suŋ na, i si a je la suŋo ke la hijoo kono. Niŋ i seyita naŋ. Wo sab'atin, a si tili woorowula suŋ, iza raja'tum, niŋ i muruta, wo sab'atin, aniŋ ka tili woorowula suŋ, ali si wo ke, iza raja'tum, niŋ ali muruta, alitolu mennu ye tamattuo ke. Ila watanikum Makka aw ghayriha, wa qila iza faragtum min a'malil hajji, wa fihi iltifat anil ghayba. Wo sab'atin, tili woorowula suŋ, iza raja'tum, niŋ ali muruta ka bo miŋ, i ye a loŋ ali tarata, ali ye Makka bula le, ali tarata Arafa le, ali tarata Minna le, bii loŋ saliluŋo bota le, ali tarata bere fayi dulaa le. Niŋ ali bota ali la bere fayi dulaa to, ali seyita naŋ Makka, i si i la tili woorowula suŋ. Doolu ko aniŋ iza raja'tum kono meŋ, niŋ ali bota hijoo faŋo la, ali seyita Afirika, ali seyita Europe, ali seyita Aliya, i si i la tili woorowula suŋ. Iza raja'tum, niŋ ali seyita, wala niŋ i maŋ ke Makka, niŋ ite bota Makka saatee kono, i seyita. Taa Makka ye banta, i taata daa wo daa, i futata juuna, i maŋ futa juuna, i be i la tili woorowula suŋ na. Tilka, wo tili woorowula niŋ tili 10, asharatun, wo le mu 10 ti, kamilatun, 10 kamalli. Jumlatu ta'kid lima qablaha. Ka woorowula yaa niŋ saba yaa bambandi, niŋ a laata ɲoo kaŋ a be ke la 10 ti, 10 meŋ kamandi. Zalika, ɲiŋ meŋ je teŋ, jumaa le ɲaŋ na tamattuo ke la, fo a be beeyaŋo faa la, walla a be suŋo ke la. Zalika, wo meŋ je teŋ, liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, meŋ maŋ ke Makkankoo ti. Meŋ maŋ tara sabatiriŋ Makka, hani i maŋ ke Makkankoo ti. Komi niŋ i be sabatiriŋ Makka, tamattuo te wo diyaa. Moo meŋ be sabatiriŋ Makka, hijoo ye a tara Makka, ate be tu la a la faanoo kono teŋ, a te duŋ na hijoo kono fo karoo tili see. Makkankoolu ka hijoo dati karoo tili, hijoo kontoo maŋ mee de. Niŋ i ye hijoo dati karoo tili see, wo le yawmu tarwiya ti. Hijilaa bee ka finti ka bo Makka saatee la, bee ka taa Minna karoo tili see. Karoo tili 9, i bee bo Minna, i ye taa Arafa tilibuloo. Niŋ tiloo bi naa boyi la, i bee bo Arafa, i ye taa Muzdalifa suutoo kewo to. Niŋ fanoo keta, wo le mu saliluŋo soomandaa ti, hijilaa bee bo Muzdalifa, bee taa Minna koteke bere fayoo la. Niŋ ali ye bere fayoo ke, saayiŋ ali ye taa Kaaba tawaafoo, wo le mu ali la hijoo la tawaafoo. Wo koolaa ali bee be sabati la Minna le, wo tili fula walla wo tili saboo kono. Ali be saliluŋo tiloo la, ali be saliluŋo suutoo la Minna le. Niŋ fanoo keta saloo saamoo tili 11, salifanaa waatoo ali ye taa beroo fayi. Bere woorowula sii dulaa saba. Saliluŋo ali be bere woorowula dammaa le fayi la sii dulaa kiliŋ to. Niŋ saloo saamoo siita, salifanaa ali ye taa bere woorowula fayi. Ali ye tee laa Minna, ali be ali la tiloo naa la, hani i taata wo tawaafoo la Makka, i be naa la Minna. A saamoo tili fulanjaŋ, i ye i la beroo fayi, bere woorowula sii dulaa saba salifanaa waatoo. Niŋ i lafita a ke la tili saba ti, a sinindoo i ye tili saba bere fayoo ke. Wo tumoo le a banta. Woto, wo tumoo hijilaa bee be seyi la Makka, ali ye seyi ali la saatoo. Bari niŋ a tara ko ite maarii mu Makkankoo le ti, ite te duŋ na hijoo kono fo karoo tili see, i be hijoo dati la wo le. Yoo, a ka wo le fo teŋ, wo a naa ko i ko, zalika, wo meŋ je teŋ, mennu be tamattuo ke la, liman, wo be moo le ye, lam yakun ahluhu, mennu na moolu maŋ ke, hadiril masjidil haram, mennu maŋ maabee Alkaaba, komi mennu te sabatiriŋ Makka. Wo koolaa aaya kono, m be ahkaamu fiqhiya le kono, ahkaamul Qur'an. Jalaalayni a munta Qur'aanoo la aayoolu meŋ be dendiŋ kiitiyo la. Ɲiŋ aaya doolu be dendiŋ hijoo la kiitiyo la. I ye a loŋ tambita aaya doolu, wolu denta suŋo la kiitiyo la. Aaya doolu denta karoo la looɲaa kiitiyo la. Yoo, ɲiŋ aaya doo hijoo la kiitiyo. I ye a loŋ suŋo koolaa hijoo le ka sii. Niŋ sunkaroo bota le hijoo le ka naa. Bi an lam yakunu ala duna marhalatayni min al haram inda Shafi'i. Fa in kana fala dama alayhi wala siyam, wa in tamatta'a fi dhikri al ahli ish'arun bi ishtirati al istitanu, falaw aqama qabla ashhuril hajji wa lam yastawtin wa tamatta'a, فعليه ذلك، وهو أحد وجهين عند الشافعي، والثاني لا، والأهل كناية عن النفس، والحق بالمتمتع فيما ذكر بالسنة القارن، وهو من أحرم بالعمرة والحج معا، أن يدخل الحج عليها قبل الطواف. Ala ko, ɲiŋ ne be laariŋ moo kaŋ, niŋ i mu Makka sabatilaa, i mu Makkanka ti walla i maŋ ke Makkanka ti. Niŋ hijoo siita, alitolu be ali la hijoo dadaa karoo tili 8. Mennu bota naŋ Makka, i banta la. Makka fanaŋ dantaŋo saatee doolu be Makka bala le kati, i maŋ jaafu Makka la. Wo saatee doolu meŋ be Makka, i be Makka kiitiyo le kono. Komi a la karikelu meŋ nakita la, wo be Makka kiitiyo kono. Wolu bee la hijoo be dati la, bari niŋ karoo tili 8 siita. Bari mennu be janfariŋ Makka la, aniŋ mennu bota Makka i banta, i ko n ka taa hijoo la, niŋ i futata luŋo meŋ na, i si i la hijoo dati noo. Wo banta i fanaŋ ye umra ke, niŋ i ye sii moolu fee karoo tili 8, i ye naa i la hijoo dati. Wo tumoo la i la hijoo ke la tamattuo ti. Ala ko, واتقوا الله, ali si sila Ala la, alitolu hijilaalu, فيما يأمركم به وينهاكم عنه. Ala ye ali yaamari meŋ na, ali si sila Ala la baake, aniŋ ali si sila Ala la. Ala la yaamaroo. I ye a loŋ, too doo be jee niŋ a be i la, a naata meŋ na, i naa kana kayi. Moo bee le ɲaŋ na beteyaa la, bee ɲaŋ na silaŋ na Ala la. Bari a faŋ mu too horomamaa baa ti, aniŋ imaamu, aniŋ mooroo, ite karanna, wo too horoma i kunto, wo naa fo i ye sila Ala la, ko moo bee. Haa, bari taaliboolu dammaa maŋ ɲaŋ sila, sako taaliboo duŋ. Yoo, ite meŋ taata fo i ye hijoo ke, i keta hijilaa ti, aja aniŋ alaaji. Moo bee ɲaŋ na sila Ala la, misiimoo bee, bari ite ɲaŋ na silaŋ baa la Ala la le. Wo a naa be hijinkewolu dandala kaŋ Ala ɲaasila la. واتقوا الله, ali si sila Ala la, فيما يأمركم به وينهاكم عنه. A ka ali hijoo ke ɲaama, ali a ke wo ɲaama, a ka ali kana meŋ ke, ali kana. واعلموا, ali si ɲiŋ loŋ, أن الله, ko Ala, شديد العقاب, a la yankankaroo dimita de. 115, لمن خالفه. Ka a fo ko nte hijita le, i ko niŋ i hijita i junuboo kafata, i mu alaaji ti, i mu aja ti, wo ye i taamayandi Ala la, i maŋ sila Ala la hiji koolaa, aniŋ ko, Jaloo ko, Abuu la hijoo maŋ ɲaabo, hiji koolaa i kunnoo maŋ diyaa. Aja kana wo ke la, alaaji kana ke, i la hiji koolaa i kunnoo maŋ naa kuyaa. I ko de niŋ i hijita i kunnoo be diyaa la de, bari hiji koolaa i si i ke kuu fanto. واعلموا, ali si ɲiŋ loŋ, أن الله, ko Ala, شديد العقاب, a la yankankaroo dimiŋ baa de. Woto hiji koolaa i kunnoo kana kuyaa. Aaya koteŋ, 196. Saayiŋ 197. الحج, hijoo, وقته, hiji waatoo, أشهر, karoolu le mu, معلومات, mennu lonta. شوال وذو القعدة وعشر ليال من ذي الحجة، وقيل كله. Kari saba le mu hijoo ti, walla kari 2 niŋ tili 10, tili 17. الحج, hijoo, komeŋ saayiŋ saayiŋ meŋ be Makka. I ko ite taata umra la, i bota Senegal, i bota Lajine, i be seele naŋ, hiji waatoo te tara la jee. I ko bari Kaaba fele, a to bari ŋa n na hijoo ke doroŋ, ŋa n na ɲiŋ, aniŋ ko a maŋ sii de. Komeŋ suntee waatoo maŋ sii, ite suŋo tee noo la. Sunkaroo maŋ sii, ite sunkaroo suŋ noo la. Yoo, saloo maŋ sii, ite sali waatoo sali noo la. Hijoo maŋ sii, ite hijoo ke noo la, hani i be Makka. Bii ite moolu fele, i taata sunkaroo, i taata umra la. Bari i be seele naŋ. Saayiŋ ite hijoo batu, hee, wo be mee la le. Woto saayiŋ, bari n be jaŋ, Makka be jaŋ, Kaaba be. Woto n batu nte ye n na hijoo ke, n na ɲiŋ, aniŋ a te ke la, parce que a maŋ sii. Hani i be Makka, ite hiji la, niŋ hijoo maŋ sii de. الحج, hijoo, أشهر, karoolu le mu, معلومات, mennu lonta, wo le biriŋ sunkari salluŋ fo janniŋ bannaa salluŋ. Ɲolu teema hijoo ka dati wo le to. A ka dati sunkari salluŋ, ka taa bannaa salluŋ, a ka baŋ, bannaa koolaa tili 3 be fawlu mennu keta. Ala ko, فمن فرض, niŋ moo meŋ ye fardayandoo ke, على نفسه, a faŋo kaŋ. Komeŋ i dunta hijoo kono, i ye hijoo laa i faŋo kaŋ. فيهن, ɲiŋ karoolu kono, الحج, hijoo, بالإحرام به, i ye ihraamoo kara. Niŋ a diyaata moo ye, biriŋ sunkari salluŋ, i si hijoo ŋanii siti. I ye tara hiji faanoo kono, janniŋ bannaa salluŋ. Tili 17 i be hiji faanoo kono. Wo banta, i ye tara Makka, i ye sii fo luŋo meŋ diyaata i ye hijoo dadaa. Wo banta, i ye sii fo karoo tili 8, a buka tambi wo la. Niŋ wo fanaŋ tambita, niŋ i naata i ye moolu taa Arafa, Arafa mee daŋ, hani bii ɲinaŋ hijoo mee daŋ. Bari niŋ ite ye a tara tiloo boyita, ite ye a tara Arafa fanoo keta, ite Arafa ye ite daŋ de, ite futata bannaa salluŋo la, a tara kunuŋ ne keta Arafa ti, ɲinaŋ hijoo ye ite daŋ. Bari niŋ i futata biriŋ janniŋ bannaa keta tili wo tili ti, niŋ a diyaata i si wo kari fuloo bee ke hijoo kono. فمن فرض, niŋ meŋ dunta, فيهن, wo karoo, الحج, hijoo kono. I ye hijoo laa i faŋ kaŋ, biriŋ sunkari salluŋ fo ka taa bannaa salluŋ. فلا رفث, جماع, a kana musu kuwo ke. Komeŋ niŋ i dunta hijoo kono, i buka musoo laaɲooyaa. Aniŋ i la musoo be hijoo kono, i niŋ a buka futuu. I ye a loŋ kunuŋ ŋa a fo sunkaroo la karoo la, sunkaroo tili buloo i niŋ musoo buka futuu, baa suutoo i niŋ a si futuu, baa hijoo bee suutoo tili, niŋ i dunta a kono, janniŋ i ka bo a kono, i niŋ musoo te futuu la. Hani niŋ i ke be, i niŋ musoo be futuu la. Woto niŋ i dunta hijoo kono, hijoo tenoo mu meŋ ti, fala rafasa, i kana musu kuwo ke jee, ka musoo sumbu, ka a laaɲooyaa, ka a futuu, i kana. Wala fusuqa, i kana faasikiyaa kuwo ke, maasi. Comme niŋ i be hijoo kono, a munta sunkaroo, niŋ i be sundiŋ. Moo wo moo ɲaŋ na wuliyaa fo la a be sundiŋ, a kana suuɲaa ko a be sundiŋ, a kana kuriyaa. Comme niŋ i dunta saloo kono, janniŋ saloo kono, i buka niŋ kuriyaa samba ɲoo la. I ye a loŋ kuu jawoo maŋ beteyaa de, i be saloo kono, i te saloo kono. Bari kana ke saloo kono. Kuu jawoo maŋ beteyaa, i be suŋo kono, i te suŋo, bari kana ke suŋo kono. Yoo, kuu jawoo maŋ beteyaa, i be hijoo la, i te hijoo la, bari niŋ i be hijoo kono, wala fusuqa, i kana faasikiyaa. Wala jidaala, ɲoo saboo fanaŋ kana, khisaam, fil hajji, hijoo kono. A munta hijoo la kasoo mu ɲiŋ kuu saboo ti. Faman farada fihinna al-hajja, niŋ moo ye hijoo dati hiji karoo kono, fala rafasa, a kana musu kuwo ke, wala fusuqa, a kana faasikiyaa ke, wala jidaala, a kana ɲoo saboo ke, fil hajji, hijoo kono. Wa fi qira'atin bi fathil awwalayn wal muradu bi salasa an-nahyi. Wo le mu, karaŋ doo je, faman farada fihinna al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji. Fala rafasu wala fusuqu wala jidaala fil hajji. Rafasu aniŋ fusuqu, karaŋ doo. A ko, wa ma tafalu, ali ka feŋ wo feŋ. Niŋ ali be hijoo kaŋ, ali buka soŋ kaŋ. I maŋ a je hijoo, i ye a loŋ moo ka siyaa baake de. Wala niŋ i sonkoo i balantoo la baake. Niŋ ali be motoo kaŋ, ali kana soŋ kaŋ. Niŋ ali be tawaafu, ali kana soŋ kaŋ. Ali kana fasi ɲoo bula, ali kana nendili ke, ali kana kele ke, niŋ ali be hijoo kono. Ala ko, wa ma tafalu, ali ka feŋ wo feŋ ke, min khayrin, kuu ɲimmaa to, ka sadaqatin, komeŋ sadaa kuwolu meŋ, moolu ka kuu betoo kuu bete ke, ya'lamuhu Allah, Ala ye a loŋ. I ye a loŋ hiji foloo leŋ fardoo ti, i la wo hiji doolu mu sadaa, naafiloo leŋ. Umra foloo leŋ sunna bambanoo, i la umra doolu mu sunnoo le ti. Yoo, i la hiji doolu fanaŋ mu sunnoo le ti. Ala ko ali ka feŋ wo feŋ ke kuu ɲimmaa to, ya'lamuhu Allah, Ala ye a loŋ. Fa yujazikum bihi, a be ali joo la a la. Haa, moo ka kuu ɲimmaa kuu ɲimmaa bee joo. Wa nazala fi ahli Yaman, wa kanu yahujjuna bila zad, fa yakununa kallan ala nnas. Aaya naata. Saayiŋ niŋ hijoo siita, patron loo tumoo, comme saayiŋ nte na Sénégal tuubaaɲoolu, aniŋ saayiŋ saayiŋ na tuubaaɲoolu, aniŋ na gamoolu, niŋ i ye kumandoo ke, i faŋo ye moolu daaɲini. Wo le be Makka nuŋ to. Niŋ nuŋ to, comme bii teŋ sunkaroo, moolu be Makka. Duniyaa naafulutiyo bee si a la kodoo kii Makka. So, Makkankoolu meŋ naata umra la, aniŋ Makka bantankoolu, i la sunteeraŋ. Comme saayiŋ ali ka wo je tele to ɲaameŋ. Niŋ hijoo fanaŋ siita, koditiyolu. I si doo je, a si ɲonkomo 100 samba Makka. A si ɲonkomo 10 samba, a si beeyaŋ jamaa domori feŋolu. Puru moolu meŋ bi naa, wo tumoo, baawo wo tumoo ko hoteloolu te keeriŋ. Moo wo moo i la domoroo, a maŋ ke ko i ka a waafi le, bitika baalu te keeriŋ, non. Wo tumoo saayiŋ munta moo ye a loŋ i be keeriŋ. Buru i si patoroŋ baa le je hiji la, niŋ meŋ lafita kontoŋ na, kontoŋ be jaŋ. I be domoroo dindiŋ na moolu la teŋ. Bituŋ Ala ye wolu fanaŋ je wo la baake, moolu mennu ka hijilaalu maakoyi, domori feŋolu niŋ miŋ feŋolu to. I be buŋolu niŋ laadaa, niŋ Makka, niŋ hijoo siita, wo tumoo ɲiŋ luwaasi kuwolu te keeriŋ. Duniyaa be wo ɲaa, moo bee niŋ duntaŋolu denta i la buŋo, i la buŋo. Suwo bee ka faa luntaŋo. Haa, niŋ moo wo moo naata, moolu ka taa luntaŋ ɲinoo la. Ite jiyante, ite, wo tumoo hotel kuwolu te Makka nuŋ to. Ite jiyante, saayiŋ, Makkankoo bee konotoo be diyaariŋ. A bee be a la luntaŋo domondi la. Naafulutiyolu fanaŋ be kodoolu ke la. I be beeyaŋolu faa la. I si ɲonkomoo je, i ye a faa, i ye a tu laariŋ teŋ. Saayiŋ atolu meŋ naata, ali ye a taa, walla i ye suboolu jurumi kaŋ, i ka suboolu dii moolu la teŋ. Ala ka wo le fo, a ko ali la kuu ɲimmaa de, wo sadaa boo hijilaa le, ŋa a je le. Wa ma tafalu min khayrin, ali ye kuu ɲimmaalu meŋ ke, ya'lamuhu Allah, Ala. Yoo, doolu be jee, bari sadaa be jee ɲaŋ wo ɲaŋ, ite fanaŋ niŋ i faŋ suŋ soto kodoo taa meŋ be sii la. Sadaa be jee ɲaŋ wo ɲaŋ. Nte wo Ala ko ŋa futa Makka. Saayiŋ, niŋ ite futata, i taata hijoo la, i futata Makka niŋ Madina. Ŋa a moyi jiyaati kuwo be ke batandi. Moolu ka taa mbeedoo kaŋ, i ka moolu so domoroo la. I ka a fo moolu naa jiiyaa. Nte wo Ala ko doroŋ ŋa futa Makka doroŋ. M bulu kenseŋo le be daa, niŋ n futata. Janniŋ m bi naa wo domoroo be moolu kaŋ, baawo i ka domoroo dii moolu la. Aniŋ ko, Ala ko, Yamaninkoolu ka wo ke. Niŋ i bi naa Saudiya, i niŋ feŋ bi naa. Ɲiŋ kamma, i ka moolu so domoroo la. I ka moolu jiiyaa. Ala ko, a ɲiŋ aayoo la jankawoo, wa tazawwadu, ali si silafandoo ɲini. Ma yuuba lakum li safarikum. Niŋ i bi taa Makka, niŋ kodi paasoo loŋ, kodoo ke i kuŋ, i la paasoo, taa niŋ naa. Niŋ i futata Makka kari kiliŋ, i be wo le ke la hijoo la fo kari fula, fo lookuŋ kiliŋ ne. I la luŋ luŋ kontoŋ siimandaa sama kodoo, aniŋ i la paasoo, a be i bulu i kono. Kana a fo ko i ka moolu so kodoo la jee. Wa tazawwadu, moo wo moo ye i faŋ suŋ kodoo, i maŋ, kana tintiŋ moolu la. Yoo, sakonto, i ka kodoo ɲini jaŋ. I ko m bi taa Makka, m bi taa kodi daanoo le, i ka jakoo le fo jee, kodi daanoo, m bi taa kodi daanoo. Aniŋ, hani i be i so la, i ko wo kana i sii jee. Sako i ka taa daaniri ɲinoo la jee. Moo-wo-moo niŋ i fansuŋ kote siiriŋo ye taama kaŋ, fo niŋ lanjuroo a dasata le, walla a filita, walla kuu ye soto, kasaara koolaa. Bari niŋ wonteŋ niŋ kodoo ye taa i fee, luŋ wo luŋ niŋ ŋa ɲiŋ domo, m bi taa le fo ŋa naa, baa a ka sumaŋ ne, m be kari jelu le ke la jee. وتزودوا, ali bee silafandoo ɲini, ali bi naa Maka. فإن خير الزاد, silafandoo bee betemaa de Maka taa la, التقوى, Ala ɲaasilaŋo. Niŋ moo-wo-moo bi taa Maka, i niŋ kuluwo niŋ Ala ɲaasilaŋo niŋ kodoo ye taa jee. Haa. I ye a ɲiŋ fanaŋ mu Ala ɲaasilaŋ bala, i taata i la Ala batoo la, moolu naata i la Ala batoo la. Niŋ moolu be saliwaatoo sali la i jaamoo to, ite be daaniŋ daaniŋ na, lenso be siimanteeyaa, kontonteeyaa. Niŋ moolu be i hijoo kono, ite be moolu daaniŋ daaniŋ na. Ite loo faŋo mu moo bataandoo le ti, i loo mu Ala ɲaasilaŋ baliyaa le ti. I niŋ i la fansuŋ kodoo ye taa, i niŋ daajika betoo ye taa Maka. Ɲiŋ kuu fuloo. فإن خير الزاد, silafandoo bee betemaa, التقوى, Ala ɲaasilaŋo, ما يتقي به من سؤال الناس وغيره. Kana moolu daani jee, moolu taata i la haajoo la, i niŋ i la kodi sumandoo. Luŋ wo luŋ, daa wo daa, i be moo daani hijoo kono. Kana wo ke, i niŋ i la kodoo ye taa. Ayiwa, wo to, daaniroo be Ala ɲaasilanbaliyaa kono a keeɲaa do, aniŋ Ala ɲaasilanbaliyaa kuwolu muumee la bee, sonkoolu to, musukuwolu to, faasikiyaa to, kuriyaa to, suuɲaa to, moo kana wo ke Maka. I maŋ a je Maka hani i buka feŋo tomboŋ. Niŋ moo la feŋo jolonta a ma, kana a maa. Ate kiliŋ ye muru, n na feŋo jolonta, m be sajji muroo la daameŋ to. Wo le sooneyaata, ite wo sika jee, i bi taa kankara jumaa le? Anduŋ i maŋ a loŋ fo Lajinenkoo la feŋo, fo Jine Bisawo koo taa, fo Jine Konakiri. I be wo kankara, ite, fo ite maŋ taa hijoo la. A tutu n na jee doroŋ. Biriŋ m be sajji muroo jaŋ, yaara ɲinata ŋa n na feŋo tu jee, n na kalifoo tu la jee. A ye taata fo jana, a ye muru naŋ jee, a ye a tara jee. Moo wo moo naata a tu jee. Haa, m be a sika la ne, wo ye a loŋ moo buka feŋ sika Maka. Kana feŋ sika jee fereŋ, a tutu n na jee doroŋ, niŋ a maarii naata a tara jee. Wo to daajika betoo la, kana moolu daani, aniŋ ali kana kuu jawoo ke Maka. Ali niŋ Ala ɲaasilaŋo niŋ ali la feŋo. واتقون, ali si silaŋ nte Ala la de, يا أولو الألباب, atelu hakkili kese dunkeelu. Mennu hakkiloo warata, wolu buka haaɲi Ala ɲaa. Ala ɲaasilanbaliyaa mu hakkilintaŋ niŋ tooleeyaa ti. Niŋ i keseta, i kuluuta, i be silaŋ na Ala la le. Ka silanbaliyaa Ala la, kuluubaliyaa niŋ tooleeyaa niŋ kalamutabaliyaa la. واتقون يا أولو, ite hakkili kese dunkee. Ala ɲaa be la ɲiŋ Ala baa. Moo fanaŋ si i faŋ loŋ, i ye i daŋo loŋ, i ye Ala la waroo loŋ, Ala ka buŋ. Waroo meŋ be Ala la, ite moo diŋ daŋ dooyaariŋo bete ɲaameŋ. Ala ko kana a fo, i ka a fo, a ɲaa be la, a tuloo be la, a be jee. Ala ko i kana a ke, i ka a ke, kuu jawoo to, kuriyaa to. Kana wo ke, Ala horoma, i ye a buuɲaa, Ala respecte le, moolu bee la Ala le mu. Kana moolu la Ala dooyaa, niŋ hakkili be i la, ite mu hakkilintaŋo le ti. واتقون, ali si silaŋ, يا أولو الألباب, atelu hakkili kese dunkee. ذوي العقول. 197, Suuratu Bakara. Wo fanaŋ ko i ye تبيانا لكل شيء. Qur'aanoo ye feŋo bee koyi. Saayiŋ aaya ko teŋ, ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. Saayiŋ niŋ ali bi taa hijoo la duŋ, i ko n kana taa kodi daani la Maka. Haa. Niŋ n na fansuŋ silafanoo la, haa. Saayiŋ n si kodoo ɲini noo Maka, bari saayiŋ ka siyaa jee le ko, moo ka siyaa jee le luumu baa la, a ɲiŋ luumu baa te duniyaa kono. Sako meŋ si moolu la karoo la. Saayiŋ duŋ n si kodoo ɲini jee baŋ, hijoo niŋ kodi ɲinoo. Haa. I ye wo chance dii. Ala ko kasita a la. A maŋ a fo ali, a maŋ ali bula wo la, bari niŋ i ye wo ke jee, kasi te jee. Wo a Ala ko ليس, bari doolu ye a muta kasi, ليس عليكم جناح, kasi te ali ma. في ɲiŋ to, أن تبتغوا, ali ye ɲinindoo ke, تطلبوا فضلا رزقا, ali ye harijoo ɲini, من ربكم, ali Maariyo ma. بالتجارة في الحج. نزل ردا لكراهيتهم ذلك. Ɲiŋ aayoo la jiyoo sababoo, n bi taa hijoo la. Hee, Lajine, ali la bayi doolu be jee, niŋ i niŋ wo futata Maka, wo ka taama jee le de. Yoo, Malinkoolu la cuuboo, niŋ i niŋ wo futata jee. Yoo, Jine Bisankoolu la tulisoo, niŋ i niŋ wo futata jee, moolu la kondoŋo. Yoo, ali la ɲiŋ kuroolu, niŋ ali niŋ wo futata, walla feŋko. Wo to saayiŋ niŋ n bi taa Maka, n be bakaasoolu le taa la jaŋ. Niŋ n taata hijoo la, n be n na hijoo niŋ waafiroo samba la ɲoo. Doolu ko aniŋ i taata hijoo la, Ala ɲinoo niŋ feŋ ɲinoo dukari. Aniŋ moo kana wo ke, Ala ɲinoo niŋ feŋ ɲinoo, n taata n na Ala ɲinoo le. Moo wo moo ye i la silafandoo ke fayi, ŋa taa ŋa n na hijoo ke, ŋa n na saloolu ke, ŋa n na hijoo ke, niŋ hijoo baŋ ŋa naa, i la feŋ ɲinoo, i la business, niŋ i naa i continue la. Bari ka Maka ke feŋ ɲini dulaa. Walla i taata, a fele i niŋ bakaasi doo taata jaŋ. Ɲiŋ bakaasoo ka taama n na Afrika doolu meŋ be Maka, aniŋ niŋ n benta hijoo to umra jee. Walla nte mu tabirilaa le ti. Nte bi taa Maka le tabiroo, nte ka wo le ke, tabiroo ka taama jee baŋ, n na jaŋ maafaŋ domoroo ka domo jee le. Walla nte ka tuwo le tabi jee, walla n ka ɲiŋ ne ke. Saayiŋ ite be hijoo ni walla nte be jiisumaa waafoo le Maka. Walla n bi naa, niŋ i bi naa, i ko n batu ŋa Maka bakaasoolu naa. I la kaalaa niŋ i la feŋo doolu, ŋa naa wolu waafi Lajine jaŋ, ŋa naa wolu waafi Dakar jaŋ. Kono ite la hijoo fo taata business fo hijoo le mu. Ali kana wo ke. Ala ko aniŋ kasi te jee. Niŋ meŋ lafita wo ke la, kasi te wo fanaŋ. Haa, tute ŋa niŋ meŋ lafita wo fanaŋ ke la. I be bo la Afrika jaŋ. I ye bakaasi jamaa taa jaŋ. I naa i taa. I be i la hijoo la. I be i la waafiroo la. Wo baŋ to, i futata jee faŋ, i ye ke le beresoo ti jee. I be hijoo niŋ le beresiyaa la. I ye ke jii waafilaa ti, i ye ke domori waafilaa ti, i ye ke darayifoo ti, i ye ke moo sambalaa ti. Niŋ moolu filita, walla i be taa dulaa to, m be samba la i ka n joo. I ye business kasita. Niŋ i bi naa niŋ jeeba kaasoolu fanaalu ye naa jaŋ, marchandise, i ye naa i waafi jaŋ fanaŋ, kasita. A ye wo ke le to koyindi. Doolu ye a muta kasi la, a ko i ye kasindi. Laysa, a maŋ tara, alaykum, ali kaŋ, junahun kasi, an tabtagu, ali ye ɲinintoo ke, fadlan, fisamanteyaa la, min rabbikum, ka bo ali Mariŋo tijara, businessoo la, hijoo kono. Fa iza afadtum min arafatin fazkurullah. Saayiŋ Arafa luŋo le siita. Ayi, walla Arafata. Walla i ka bo naŋ Arafa. Fa iza afadtum, niŋ ali woyita. Afadtum min Arafat, i bo naŋ Arafa, ba'dal wuqufi biha. Niŋ i ye moo je Arafa, i ka moo je woyiriŋ ne. Wo le moo la siyaa ye a ke woyoo ti. Saayiŋ Arafa soomandaa, wo le karoo tili 9 Maka, hijira la karoo tili 9 Arafa. Yoo, hijoo la karoo, i ye a loŋ Arafa, hijoo be a bala, suŋo be a bala. Tili buloolu la karoo, saŋo muumee, Arafa ɲoŋ te jee. Arafa duŋ tili buloo ka muŋ na suutoo, kitimuluŋ suutoo. Sunkaroo la kitimoo. Arafa duŋ tili buloo le duwaa jaaboo siyaata duniyaa luŋo bee to. A niŋ a baaroo la mutoo niŋ a la baraaji siyaa. A fele misilimoolu bee maŋ taa noo Arafa. Hijilaalu dammaa le taata. Ntolu misilime toomaalu mennu tula Lajine jaŋ maŋ taa Arafa. Ntolu Senegal maŋ taa hijoo la, maŋ taa Arafa. A fele moolu taata Arafa. Saayiŋ ntolu be Arafa baraajoo soto la muŋ ne la, wo le mu Arafa suŋ. Niŋ ntolu ye Arafa suŋ, a munta n taata Maka le. Baawo m bee te futa noo la jee. Niŋ meŋ maŋ taa noo hijoo la, i ye Arafa luŋo suŋ. Arafa luŋo meŋ ti bannaa tili 9, a niŋ Maka la karijewo benta, a niŋ a foota ɲoo kaŋ. Bankoo doolu ka karoo je Makankoolu ɲaa le. Wolu la Arafa luŋo be ke la Makankoolu la tili 8 le. Makankoolu la tili 9 be ke wolu la sali luŋo le ti. Woto wolu be Arafa luŋo suŋ na, wo tuma Makankoolu maŋ taa Arafa loo faŋ. Bannaa tili 9. Niŋ Makankoolu ka karoo je ntolu la Jinenkoolu ɲaa. Niŋ Makankoolu be i la Arafa, ntolu be karoo tili 8. Saama le ntolu be na karoo Arafa suŋ na, na karoo tili 8. Banku wo banku i la karoo tili 9 le i be i la Arafa suŋ na. A niŋ Maka beŋ, a niŋ a maŋ beŋ. Bari niŋ i bi taa loo le ke la, wo bi taa ke la Maka le, hani ali la kari loo ma, baawo karoo la tili 10. A ka tara hijilaalu meŋ be Maka. Doolu be jee ntolu la karoo, bii le ntolu ye a tili 9. Doolu ka a fo bii le ntolu ye a tili 8 ti. Bari maadaama i be Maka le, ite naata hijoo la, ite bota Senegal. Makankoolu be tili 9. Senegal la karoo mu tili 8 le, Lajine Konakiri tili 8 le. Ite te a fo la ko ntolu ye a bii Senegal la karoo mu tili 8 le ti bannaa. Nduŋ na sayoo be a tara bannaa karoo maŋ baŋ. Woto nte, i niŋ Arafankoolu be Maka suŋ, Arafa loo la Makankoolu la tili 9. Baawo i be daa wo, i be wo le to. Woto wo faŋo ka a yitandi i be duniyaa daa wo daa, tiloo meŋ be i bulu, wo le mu ali la tiloo ti. I maŋ a je. Jaŋ jiibee Usaasi, niŋ i be Lajine jaŋ, tiloo meŋ be Lajine, karoo la tiloo mu Lajine meŋ ti, wo le be ke hani i mu Makankoo ti. I maŋ a je Bun Baasi, ɲiŋ ɲoo saboo meŋ ka ke niŋ Maka ye suuɲaa, niŋ i te suuɲaa, ali ka Arafa, i ye a ɲininkaa, i ka a ye ko ambassadeur meŋ be jaŋ, Dakar ɲoŋ to, aniŋ duniyaa dulaalu. I buka soŋ na suŋ na Dakar la suŋo la, aniŋ i la saloo la, Saudian embassy, i ka suŋ Maka le, a ko kana, i ye suŋ Senegal la karoo la, i ye sali Senegal la karoo la, aniŋ Konakiri be teŋ, niŋ banku wo banku. Atolu be bankoo meŋ na, ali la karoo tiloo le mu ali la wo tiloo ti. Woto niŋ ali be Maka le, atolu hijilaalu bee taata Maka, bii mu Makankoolu la tili 9 le. Ali ko bari ntolu la karijewo bii nte tili 9 le. Aniŋ ko moo wo moo be Maka, Maka la tili 9 kiitiyo, ali be wo le ke la. Niŋ ali sayita naŋ ali ye a, wo bannaa sarti kiliŋo kono, ali ye continuer, ali la karoo mu tili 8 ti wo, tili 10 mu, 18 mu, ali ye continuer ali la wo kiitiyo. Saayiŋ niŋ Arafa luŋo siita karoo tili 9, hijilaa bee ka taa salifanaa sali Arafa. I ka booda soroŋ, niŋ salifanaa siita, wadanoo kile booda yele. Ala faŋo ka jii naŋ faŋ. Saŋo malaayikoolu ka jii naŋ. Wo ɲoŋ beŋ buka soto duniyaa. Fo a ɲoŋ Arafa doo de. Niŋ a bota wo la fo laakira beŋo la, ali saame bee la. Saayiŋ niŋ ali taata Arafa to, ali be tara looriŋ Arafa, ali be ali la duwaalu ke la jee, ali be woosi la Ala, ali be Ala batoo ke la jee, fo tiloo ye lafi la boyi la. Niŋ ali ye salifanaa alansaroo bee kafundi, niŋ tiloo bi naa boyi la, ali ye bo jee. Moo bee bo Arafa, mennu ye tiloo ke jee. A ko, fa iza afadtum, niŋ ali be bo kaŋ, min Arafat, ka bo Arafa, ali la Arafa loo koolaa, fazkurullah, ali si tara Ala too fo la, ba'dal mabiti bi Muzdalifa bit talbiyati wat tahlili wad du'a. Saayiŋ niŋ ali bota Arafa, saayiŋ ali taata Muzdalifa, tiloo bi naa boyi la, ali bi taa fitiroo niŋ saafoo sali la Muzdalifa le, hani a ye ali tara siloo kaŋ. Fitiroo siita le. Moolu be bii siita, kiilaa faŋo bota Arafa, a bi taa kaŋ Muzdalifa, Doolu be koronto la, ali ŋa koronto fo n si fitiroo soto, kiilaa ko ali taama kuu domo, koronto te jee. I be siloo kaŋ, a la driver meŋ ka ɲoŋ kumoo muta, kara fo a ko kiilaa ko bari saloo siita de kiilaa. Kiilaa ko a ye ɲaato. Saloo siita, kiilaa ko a ye ɲaato. Kiilaa maŋ a danko fo futata saafoo waatoo, i ye fitiroo niŋ saafoo kafundi. I maŋ a je, ali dete doo be dete, niŋ ali be a kono, sali fula be jee, wolu denta waatoo la le. Ali si salifanaa ɲorondi noo, ali ye a niŋ alansaroo kafundi, ali ye fitiroo ɲorondi, ali ye a niŋ alansaroo kafundi. Niŋ ali la wo detolu maŋ ke Ala sooke kuwolu ti, aniŋ niidiyaa kuwolu ti, fo detoo le, diina kuu doo le mu, walla detoo le mu, adamaa kuu doo le mu, walla saasaalu, walla taamoo detoo le mu, i ka ɲiŋ sali fuloo kafundi noo le. Wo a na kiilaa, hani a be ke la suutoo le ti, i la fitiroo niŋ saafoo, i bi taa wo kafundi la Musdalifa. A to i la salifanaa alansaroo, hani i tardeta, i bi taa wo le sali la Arafa le, i ye i kafundi. Saayiŋ niŋ ali futata, niŋ ali be siloo kaŋ, ali si Ala toofiŋ, niŋ ali futata Musdalifa, suutoo naafili jamaa te jee, ali be laa la, ali ye fitiroo niŋ saafoo sali, ali ye too ke Ala toofoo ti doroŋ, aniŋ ali foɲondiŋo janniŋ fanoo be ke la. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, aniŋ labbayka tahlil, wo duwaa aniŋ talbiya. Talbiya labaŋo la. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ali be taroo foŋ na doroŋ. Niŋ kafu fula bi naa beŋ na, ali ye wo fo. Niŋ ali salita sali koolaa, ali ye wo fo. Niŋ jamaalu be dadaa, niŋ ali be sali la konkoo kaŋ, ali ye a fo. Niŋ ali be konkoo jee, ali ye a fo. Ali be labbayka foŋ na doroŋ, wo le hijilaalu la taamanseere laŋo ti labbayka. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ali ye wo fo. فاذكروا, ali si Ala too fo. عند المشعر الحرام, mash'ar dinkiraa, mash'ar al-haram dulaa to. هو جبل في آخر مزدلفة، يقال له قزح، وفي الحديث أنه عليه الصلاة وقف به يذكر ويدعو حتى أسفر جدا، رواه مسلم. Saayiŋ niŋ ali ye i laa Muzdalifa, ali be subaa sali la Muzdalifa, hijilaalu. Niŋ subaa saloo bota a la Muzdalifa, wo koolaa tulu hijilaalu ye taa, tiloo kana bo ali ɲaa la. Bari ali kana bo diboo kono fanaŋ. Niŋ Muzdalifa subaa siita, Mash'ar al-Haram dulaa le too mu jee ti, wo leŋ konkoo bala jee le mu. Kiilaa loota jee le, a duwaata, a duwaata jee fo banta fanuta baake. Woto ali be tara la jee le fo banta ye fanu, wo koolaa ali ye taa, wo leŋ saliluŋo soomandaa ti, wo koolaa ali ye taa bere fayoo la Mina. واذكروا, ali si Ala toofinkuŋ baake. كما هداكم, komi Ala ye ali kandandi ɲaa, لمعالم دينه ومناسك حجه، والكاف للتعليل. واذكروا, ali si Ala toofinkuŋ, كما ɲiŋ kaŋ, هداكم, ko ɲaameŋ, هداكم, Ala ye ali kandandi, ɲiŋ kaŋ Ala ye ali kandandi, a fele ali ye ali la diinoo kuuɲaa, ɲiŋ kuu baa, a fele hijoo banta. Ali ye ali la diinoo kuuɲaa ke, ali ye ali la diinoo kuuɲaa loŋ. Kiilaa faŋo be moolu ye, a be a fo ko, ali a jiibee n ka a ke ɲaameŋ, ali ye saloo jiibee n ka a ke ɲaameŋ, ali hijoo jiibee n ka a ke ɲaameŋ. A ko, وإن كنتم, atolu keta, من قبله, janniŋ kiilaa ka naa ali kandi, قبل هداه، لمن الضالين, ali filita le, ali be filibandiyaa le kono. 198. واذكروا, ali si Ala toofinkuŋ, komi ali si Ala tentu fanaŋ, ali ye a jayi, ali ye ɲoo kawandi, hee, ali ye Ala tentu, misimaa bitaata. Nuŋ to i ka hijoo ke le. Bari nuŋ to hijoo bee mu doŋo le ti de. Coosaani doŋo le mu, jaloolu be kuma la moolu, i be sewo domo la, i be doloo miŋ na hiji dulaa to, i be jeenoolu ke la, i be kuma la, i be tiitari la ɲoo ye, jaloo be luwolu loo la, i be batuutaa niŋ maɲarankeyaalu ke, aniŋ i la tiyaatarolu, i ka hijoo bee ke wo le ti, janniŋ misimaa ka naa. Biriŋ misimaa naata, wo le naata hijoo yelemandi Ala toofinkuŋo ti. Woto, ali si Ala taa, wo tumoo sooninkee maŋ ka ɲiŋ ne ke, Ala neema tamma saa misimaa la dahawara wo le beteyaata, ali si ɲoo hakkiloo bulandi wo kawandoo la, misimaa niŋ kaafiriyaa teemoo, daha meŋ be jee, aniŋ sibilaa sita ɲoo ti ɲaameŋ, ali si wo ɲoo kawandi wo fanaŋ la. وإن كنتم, kaatu atolu keta, من قبل, janniŋ ali ka ke misimoo ti, لمن الضالين, wo tuma ali be filiriŋ ne, ali ka naa hijoo la nuŋ to, niŋ ali naata hijoo la, ali ka doŋo le ke, bari bii a fo ali ka naa hijoo la, ali ka labbayka le fo, wo tuma ali ka jalaŋo le fo. 198. Niŋ ali bota wo la, banna salloo, m be hijoo le kono, i hakkiloo tara hijoo kaŋ. M bota Arafa saayiŋ, soomandaa naata Mina bere fayoo la. I be beroo fayi la, bere kese woorowula, dinka saba le be jee. Jamra saba le be jee, dulaa saba. Al ula wa thani wa, walla kubra, wusta, sugra. Saayiŋ bere fayi dulaa saba le be jee, bari wo luŋ, sali luŋ dulaa kiliŋ, bere woorowula i ka a fayi dinkiraa kiliŋ. Niŋ i ye bere meseŋ woorowula tomboŋ, i ye loo dinkoo kunto, i ye a fayi siiɲaa woorowula, i ka i kiliŋ kiliŋ joloŋ. Ali ye wo ke sali luŋ soomandaa. Summa, wo koolaa niŋ ali ye bere fayoo ke, i ye a korosi, a to Makkankoolu korosinkoolu, summa afidu, wo koolaa ali si woyi, min haysu, dulaa to, afada nas, kiilaa niŋ moolu taata daameŋ, min Arafa, bi an taqifu biha ma'ahum, wa kanu yaqifuna bil Muzdalifa, tarafu'an anil wuqufi ma'ahum, wa samma li tartibi fi zikri, wastaghfirullah. Ala ko, summa, wo koolaa, afidu, ali fanaŋ si taa, min haysu, dulaa, afada nas, moolu ka taa daameŋ. Yaa niŋ moolu ye beroo fayi miŋ na, i naata taa tawaafoo ke Makka. Makkankawo lunta wo, lunta duŋ Makka bee muru miŋ na. Comme tili 8 ali bee fintita ali la buŋo kono, hijira ali taata miŋ na. Tili 9 ali bee taata, ali meela Makka, ali taata Arafa. Tili 10 fele bere fayoo ke la, moolu naata Makka tawaafoo la. Ali kana tu Makka. Makkankoolu ka i faŋ siyaa wula kono lafi. I ko ntolu mu Makkankoo, ntolu te laa la Arafa, Minna, ntolu be daŋ na Muzdalifa le. Comme Muzdalifa, munta wo be saatoo dantaŋo le, Minna be saatoo banta le. I ko wula kono laa, wo be ke la luntaŋo le, bari itolu niŋ i la suwo le mu. Itolu be laa la suubaloo le. Ala ko hani ali bo Makka, ali ye taa laa Minna. Wo tili saboo meŋ moolu ka bere fayoo ke, ali bee be kallee laa la wo le to. Makkankawo, meŋ naata Makka i banta la hijoo la, moo wo moo maata i be hijoo la kono, i mu Makkanka le, i mu Makkanka tana le. Niŋ beroo fayita, ali taata tawaafoo ke Makka salluŋ, ali bee muru Minna, ali ye taa laa Minna. A saamoo fanaŋ, ali ye beroo fayi, ali bee ye laa Minna. A tili saboo, niŋ meŋ be i la bere fayoo siŋ na tili saba le, tili saba, ali bee ye laa Minna. Tili sabanjaŋo salifana, niŋ ali ye beroo fayi, moo bee ye sayi. A Makkanka, tuŋ Makkankoolu ye a muta ko, itolu te kalla taa la i laa la Minna, biriŋ i naata tawaafoo la. Ala ko, summa afidu, wo koolaa Kuraysi, Makkankoolu ali taa, min haysu, dulaa to, afada nas, kiilaa niŋ moolu ka taa daameŋ to, moolu taa dulaa ali fanaŋ ye taa jee. Wastaghfiru, ali si Ala daani junube kafaroo, min zunubikum. Comme niŋ i ye baara ɲimmaa ke, i ka astaghfirullah kaŋ, fo Ala si i la baaroo daa, niŋ i maŋ meŋ ke kuwo kono, a si yamfa wo la. Inna Allaha, Ala, ghafurun, kafaralaa mu ti, lil mu'minina, liimaani moolu ye, rahimun, bala fo Ala hiinalaa, bihim, i la. Ala aaya 119. Ala ka kafari misiimoo ye, Ala ka hiina misiimoo ma. Biriŋ a ka i la tuuboo muta, a ka i la juwaa jaabi, a ka i la batoo muta, a ka i la junuboo kafari, a bee ka i tu a kono. Wo koolaa hani bii m be hijoo le kono, Suuratu Bakara, aaya 200. Jalaalayni tafsiiroo. Fa iza qadaytum, addaytum manasikakum, ibadati hajjikum, bi an ramaytum jamratal aqaba, wa tuftum, wastaqarrartum bi Mina. Fa iza qadaytum, niŋ ali ye bandi bii salluŋ, manasikakum, ali la hiji batoo la, salluŋ kuwo meŋ ɲaŋ na ke la, walla i ye taa bere fayoo la, i si beeyaŋ faa ke wo kono, i si i kuŋ nuŋ ke wo kono, i ye taa Makka, i si taa tawaafoo ke wo kono, niŋ a diyaata, walla niŋ i sayita i ye naa i la tawaafoo ke. Niŋ ali ye bandi hiji kuwo la bii, a fele ali ye beroo fayi, bere fayi dulaa foloo to, ali ye Kaaba tawaafoo ke, walla hijoo la tawaafoo de. Saayiŋ ali bi naa muruta ka sabati Minna ɲiŋ tiloolu kono. Bere fayoo tiloo. Ali be salluŋo ke la Minna le, ali be saloo saamoo ke la Minna, ali be a sinindiŋo ke la Minna, niŋ a diyaata a sinindiŋ koo salifana, niŋ ali ye beroo fayi ali ye sayi. Saayiŋ niŋ ali be sabati Minna ɲiŋ tiloolu kono, muŋ ne be ke la? Fazkurullaha, ali be Ala too le fo la, bit takbiri was sana, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ali ye tara Ala too fo la, ka zikrikum abaakum, ko ali ka ali faaɲoolu too fo ɲaameŋ. Kama kuntum tazkurunahum inda faragi hajjikum bil mufakharati. I la nuŋ to hijoo, janniŋ kiilaa ka naa, misiimaa maŋ naa, wo tuma niŋ i taata hijoo la, Araaboolu, niŋ i ye hijoo baŋ, saayiŋ moo bee be leeyaŋo faa la, wo tiloolu mu suboo be siyaariŋ, itolu ka wo ke ɲaameŋ, i ka i la jaloolu le kuma. Kumalaa jaloolu be kuma la i ma, tulunnaalu be tuluŋ na, a ye a tara Araaboo bee be n da Makka, bituŋ Araabu taarika lonnaalu, Araaboolu la fina baalu, bituŋ atolu la kaabiiloo meŋ ye a loŋ, i si ali la kaabiiloo saata Araaboo to, Araaboolu la wasoo mu n na kaabiiloo ti, i si ali la faaɲoolu la wasoo fo, i si i la keeyaa niŋ i la hiinanteyaa niŋ i la kee fatiyaa fo, i si wo fo, wo tumoo i ka tara wo le la. Ala ko saayiŋ, ali wo faliŋ Ala too fo la. Fazkurullaha ka zikrikum abaakum. Ali wo yelemandi Ala too fo to. I ye a loŋ ŋa a fo, Ustaz, a fo ali kana luwolu ko, ali ye i yelemandi. Nuŋ to, i ye a loŋ saayiŋ saayiŋ, gamoo be siyaariŋ baake, sako ntolu la Senegal, Casamance, Gambia, ɲoolu, Guinée Bissau. Ustaasoolu wulita ko bidaŋo le ko kiilaa maŋ. Ŋa wo fo, n ko ali luwo tu jee, nuŋ to. Wo tumoo jaloolu le ka bankoo taama, jaloolu. Jalo luwo le be keriŋ. Niŋ jaloolu naata, musoolu si i buloo fayi ɲoo kaŋ. Hani i ye jakkoo bo, i ka jaloolu taa bo, i ka Ala taa bo. Musoolu la nuŋ to jakka bo. I la maanoo, i la doo maanoo. Niŋ i ye baluu taa ke jaŋ, i ko ɲiŋ doo mu Ala taa ti, jakoo. I ka doo fanaŋ londi, i ka a fo a ye jali maanoo. Parce que jaloo le ka telekandi taamoo ti. Niŋ jaloo naata, jali mu i sunkuroolu, musoolu meŋ ka jaloo jiyaa, i ka a fo ɲoo na, ali ŋa jaloo la tabiri maanoo. I la wo jali maanoo, i ka doo bo wo le to. Niŋ jali doo naata, i ye doo bo wo to. I ka wo le ke fo janniŋ sanji foloo. Bari jaloo ka telekandoo taa. I ka bayoolu dii jaloolu, i ka beŋolu faa jaloolu. Woto wolu be keriŋ. Na tili jiijaŋ, jaloolu la tiloo. Ɲiŋ sanji 40 labaŋo, taaliboolu naata a yelemandi, wo luwo, wo musu kiliŋo, luu kiliŋo, i ye wo le ke gamoolu ti, aniŋ konfeŋ walla siyaaree la. Saa fele i ka niisoo faa, mooroolu aniŋ kamilaalu, i ka bayoolu niŋ kodoolu dii i la, pour i ye a dii jaloolu la, walla i ye i doŋ, i ye tuluŋ. Saa i ka sii le, i buka i doŋ, i ye tara Ala too fo la, i ye tara kawandoo la. Wo to mu hijoo mu tuluŋ luŋo le ti. Wo to hijoo be keriŋ, Araaboolu hijoo, i ka a bee ke tuluŋo le ti. Ala ko saayiŋ hijoo be ke la, bari hijoo de fo, i maŋ a je, Arafa maŋ faliŋ, Muzdalifa maŋ faliŋ, Safa niŋ Marwa maŋ faliŋ, tawaafoo maŋ faliŋ, bari saayiŋ muŋ ne be ke la, ali be kallaa ke la Ala too le ti. Parce que Qur'aanoo be Ala too finkoŋ na, ka zikri a be ka ali faaɲoolu too fo ɲaameŋ nuŋ. Aw ashadda zikra, walla bii ali Ala taa tambindi ali faaɲoolu too fo la nuŋ. Min zikrikum iyyahum, wa nusiba ashadda ala al-hal min zikri mansub bi zikr, idh law ta'akhkhara anhu la kana sifatan lahu. A ko, aw ashadda zikra, walla miŋ tambita nuŋ to faa too fo la. Nuŋ to niŋ i be jalambatoo kono, i soobeeyaata feeyaa to ɲaameŋ, saayiŋ i be feeyaa le yelemandi soobeeyaa ti. I ye soobeeyaa soobeeyaa kaŋ ka tambi nuŋ to soobeeyaa la. I maŋ kaafiri tuubiriŋo, wo tumoo, mennu ka tuubi Makka bawo kaŋ, i ka soobeeyaa baake de. Umar bun Khattab ɲolu mu kaafiri koleŋ baa le ti. Biriŋ i keta misilime, i naata ke misilime koleŋ baa ti. Haa, biriŋ i mu moo fuuriŋo ti, wo tumoo i maŋ tuubi foloo. I mu donko baa le ti, bandi baa le mu ti. I mu donnaa baa le ti, wo to saayiŋ biriŋ i tuubita, ke Ala batulaa baa ti. A ye tambi nuŋ to i la feeyaa i ye wo warandi ɲaameŋ. Nuŋ to i ka kodoo ke feeyaa kuwo to, i ka a ke politikoo le to, bari i ko saayiŋ Dabo taata diina kuwo to. Wo to saayiŋ kodoo duŋ diina kuwo to, ko nuŋ to walla aniŋ a ye tambi i la nuŋ to taa. Wo mbanto fazkurullaha, Ala la kuwo kali, i ka makatoo bayi Ala la kuwo ye. Ka zikri kaŋ a be ko i faa la makatoo, i ka a bayi ɲaameŋ. Misaali fee, i fele i faa suwo to. I ɲoŋ fula, i fulaŋ. A ka a bee faa feeyaa la. A ka a bee faa dooyaa la. A ka a bee faa neŋ. Ndi fulaŋ la i si a noo le. I be makatoo bayi la i faa la kuwo la. Muŋ na i maŋ a je a ka n faa le neŋ. I be makatoo bayi, niŋ i ye moo je a ka a be Ala dooyaa la, makatoo bayi. Ala, comme i faa, niŋ moo ka a be wo dooyaa la i ɲaa la. I be kuwo meŋ buloo to, niŋ moo ka a be Ala niŋ diinoo dooyaa la i ɲaa la, niŋ kiilaa, aniŋ a la diinoo keloo ke, makatoo bayi. Ko i faa, i ka keloo ke a la kuwo to ɲaameŋ. Ala ko, niŋ ali taata hijoo, ali si hijoo ke. Boroŋ wo fanaŋ ke. Fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Ala ko, hijilaalu, fa minan nasi man, moo doolu be moolu kono hijilaalu to. Suratul Baqara, yaqulu, ka a fo, rabbana, n Maariyo, atina, i si n so, nasibana, i si n na niyo dii n na, fi dunya, duniyaa, fa yu'tahu min fiha, i si a la duniyaa niyo dii a la. Wa ma lahu, a maŋ tara Maariyo, fil akhirati, alkiyama, min khalaqin, nii kiliŋ, nasiba, a maŋ nii soto, aaya 200. Hijilaa doo, wo taata duniyaa le ɲini. Bakaasoo la karoo la duniyaa, duwaa la karoo la duniyaa. Ite be duniyaa le soto, ite laakee soto. Comme niŋ hijilaa ye hijoo wulindi duniyaa to, hani i la duwaa. Bari i ye Maka ke duwaa ɲini dulaa ti. I maŋ a ke arijana niŋ baraaji, ite ko duwaa ɲinoo, n na taama kuwo le mu, n na visa kuwo le mu, n diŋo la taama kuwo le mu, moo ka siyaa Maka le. Niŋ n taata Maka, n ŋa harijee firiŋo duwaa jee, n be firiŋ na jee le. Niŋ n ŋa duwaa ɲinoo ke jee, Maka niŋ Madina jaamoolu, aniŋ misimoolu ka siyaa ɲaameŋ, mais Arafa ɲoolu, ali hiŋ duwaa soŋo, ali ye doŋ fo n na duniyaa. A ko doolu ka taa duniyaa dammaa le daani la Maka de. I maarii joota duniyaa doroŋ ne la. Ite meŋ duniyaa doroŋ ne ite sii Maka. Wo maarii la joo danta duniyaa la. Baraaji te a la, a la junubee maŋ kafari, a te duŋ na arijana, parce que a maŋ a ɲini arijana kamma a la hijoo, a ye a ke duniyaa le kamma. Aaya 200. Aaya 201 jaŋ, Suratul Baqara, Jalaalayni tafsiiroo, minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Aaya 201. Wa minhum man, doolu be hijilaalu kono, mennu taata Maka aniŋ umralaalu. Yaqulu, wolu ka a fo le ko, rabbana, Maariyo, atina, i si n so, fid dunya, duniyaa, hasanatan, baluuɲaa ɲimmaa la. Ni'ima, duniyaa neemoo, i si n so baluuɲaa ɲimmaa la duniyaa. I maŋ a je, kana daŋ wo to, wa fil akhirati, aniŋ alkiyama, hasanatan, i ye n so baluuɲaa ɲimmaa la. Wa hiya al-janna, wo le arijana ti. I maŋ a je. Ala meebaa le duniyaa ɲinoo la, bari a maŋ lafi i ye daŋ duniyaa dammaa. Bari Maka mu Ala la kuu le ti, Ala ye a le. Duniyaa niŋ laakira ɲiniŋ jee. Wa fil akhirati, aniŋ alkiyama, hasanatan, i ye n so baluuɲaa ɲimmaa. I si n na duniyaa diyandi n ye, aniŋ n na laakira. Shaykhul Islam Ibn Taymiya ko aayoo bee, duwaaraŋo meŋ ye a bee kooba, wo le ɲiŋ duwaaraŋo. Rabbana atina fid dunya hasana. Ɲiŋ hasana duniyaa neemoo bee bulata a kono. I hakkiloo ye meŋ maa, i hakkiloo maŋ meŋ, i ye meŋ fo, i maŋ meŋ, biriŋ i ko fi duniya hasana, i ye Ala daani duniyaa kayiroo bee la. Wa fil akhirati hasana, i ye Ala daani laakira kayiroo bee la. Wa qina azaba nar, i si n tanka dimbaa yankankaroo, duniyaa kana kandi n ma, laakira kana kandi n ma. I ye Ala tanka ɲiniŋ duniyaa masiiboo bee la, i ye a tanka ɲiniŋ laakira masiiboo bee la. Ɲiŋ ne duwaa to meŋ ye duniyaa niŋ laakira kayiroo bee kafu ɲoo ma, a ye a mantooroo bee bayi. Doolu ka taa hijoo la wo le kaŋ, doolu ka duwaa ke duniyaa niŋ laakira duwaa. I ko mandi ɲaa. Bi adami dukhuliha, wa hadha bayanun lima kana alayhi al-mushrikun, wal halu al-mu'min, wal qasdu bihi al-hirs ala talabi khayri darayn, kama wa'ada bis sawabi alayhi bi qawlihi. Ala ko, i ye a loŋ wo tumoo kaafiroolu le ka hiji janniŋ kiilaa ka naa, misimaa ka naa. Wolu ka duniyaa dammaa le duwaa jee. Hani kaafiroo, i ka taa i la jalambatoo le duwaa ɲinoo la. Wo tumoo i Makka ke jalaŋolu le be jee. I ye a ke i la duwaa ɲini dulaa ti. Parce que kaafiroolu le mu. Itolu buka laakira duwaa ke, i buka arijana duwaa ke. Itolu ka daŋ duniyaa duwaa la. Araaboolu la nuŋ to hijoo bee, a duwaa ɲinoo i la duniyaa niŋ i la dimbaalu. Yoo, bari bii misiimeyaa naata, saayiŋ hijoo yelemata a keta misiimeyaa hijoo ti. Wo to atolu si ali la duniyaa duwaa je, aniŋ ali la laakira. Haa. Ali duniyaa niŋ laakira duwaa, baayi Makka mu duwaa jaabi dulaa ti. Ulaika, Ala ye i laahidi duwaa jaaboo le la. Ulaika, wo mankuru ɲimmaa dunkeelu, mennu ka duniyaa niŋ laakira bee daani Makka. Lahum, a be wo misime hijilaalu ye. Nasibu, i be niyoo soto, sawabu, baraajoo. Min ajli ma kasabu, min ma kasabu, ka bo feŋo to i ye meŋ baara. Amilu min al hajji wa du'a. I be i joo la i la hijoo la. I ye hijoo baraajoo meŋ ke, i be baraajoo soto la. I ye duwaa meŋ ke hijoo ke, i be duwaa jaaboo soto la. Ala ko n be wo le ke la wo le. Wo to biriŋ Ala ye hijilaalu laahidi ko i la duwaa be jaabi la niŋ i naata hijoo la, wo to duniyaa niŋ laakira bee duwaa. Duwaa i faŋo ye, dimbaalu ye, jamaanoo ye, bii duwaa, i ye saama duwaa. Comme sunna. I ye meŋ duwaa ɲiŋ sunkaroo, bii tili 11, i la suŋ ka jaabi le. Wo to, i te a ɲoŋ karoo soto la, wo to duwaa siyaandi baake. Niŋ i taata Makka hijoo la, i ye meŋ duwaa Makka jaŋ, a bee ka jaabi le, duniyaa niŋ laakira. Wo to saayiŋ duniyaa duwaa je, i ye laakira duwaa je, i ye feŋo bee duwaa je, Ala ko ŋa i laahidi n be i la duwaa jaabi la. Ulaika, wo hijilaalu, lahum, a be nasibu, i ye niyoo soto le de, mimma kasabu, i ye meŋ baara, i la duwaa kontoo, duwaa jaaboo, aniŋ i la baaroo kontoo, baraajoo. I ye a loŋ, i ka i joo kontoo. Duwaa ɲininnaa, baraaji ɲininnaa, baraka ɲininnaa. Piliyoo mu jelu le ti, ite be jelu le ke la? I ka i joo kontoo la de. I taata duwaa, mooroo la duwaa ɲinoo. Yaa, niŋ nte faŋo yaa, i ko, n ka a tuta i bulu. N be kam kodi laa moo kaŋ. Kodi baa te n bulu, kodi a tuta i bulu. Bari n na duwaa be jaabi la de, i la kodoo la yaraa. Kodi wo kodi aniŋ duwaa jaabindi ne kaaɲanta. I ye a loŋ 100 duwaa jaaboo niŋ 200 te kaaɲaŋ. 100 duwaa jaaboo niŋ miliyoŋo te kaaɲaŋ. Saayiŋ kiliyaanoo a tuta i bulu. I kana i faŋ feere, i kana i faŋ jamfaa. N na Mandinka la, wolu maŋ duwaa ɲiniŋ noo, i ye naa mooroo yaa. Bari i faŋo fee mooroo be warariŋ. Aniŋ masimaate, i ye wo joo kodoo miŋ na, wo le siyaata i ye mooroo joo miŋ na de. I niŋ maa kaŋ baa ye futa mooroo, n naata mooroo yaa duwaa ɲinoo la. I ye mooroo kumandi kono. A ye wuli, a ye paree kamma, a ye naa, a ye siiraŋ dii a la. A ye noo, kayira be kayira, i kana dalasi 200, 100, 1000, 2. I ka i baabaa wo kodindiŋo, i ka wo dii mooroo la. I ka wo duwaa baake, i ye haaji jara baa soto. Moo fanaŋ si a loŋ i be kuwo meŋ kono, i faŋo hakkiloo si wo dii i la. I lafita i diŋo taa tubaabu dulaa, niŋ a taa tubaabu, muŋ ne be ke la? I si a je a si bunjaŋo loŋ. I lafita a ye firiŋ jaŋ, kayitoo soto, haa, a be musoo bi naa. Wo niŋ wo bee ka fo miliyaaroo le wo ti. I ka miliyaaroo daani 100 la. Fo niŋ i taata miliyaari faŋo saŋ marisee to, i 100 baa soto la. Duwaa ɲinoo, baraka ɲinoo, baraaji ɲinoo, mimma kasabu. I ye kontoo meŋ ke duwaa to, i ka wo kontoo le soto. I ye kontoo meŋ ke baraka ɲinoo to, wo baraka kontoo. I ye kontoo meŋ soto londi ɲinoo to, wo londi kontoo. Baraaji ɲinoo, mimma kasabu. Ulaika, wo mankuru, lahum nasibun, niyoo be i ye de. Mimma kasabu, i ye meŋ baara. I maa duwaa ɲininnaa meŋ na lannoo warata i ti, a la duwaa feŋo siyaata i ti, a la duwaa jaaboo, wo le ye Senegal la duwaa jaaboo tariyaa Mali ti, aniŋ Conakry, aniŋ Bissau, aniŋ Gambia. N be Senegal le, a be walla a suruwaa. I laata mooroo la, i be duwaa sombaa dii la. Mimma kasabu, i ye meŋ baara. I la duwaa soŋo kontoo, i la baraajoo kontoo, i la duwaa la siyaa kontoo. Wallahu, Ala, sari'ul hisabi, a la kontiboo tariyaata. 220. Yuhasibu al-khalqa kullahum fi qadri nisfi nahar min ayyami dunya li hadithin bi dhalika. Hani alikiyaama faŋo te mee la. Luŋo meŋ moolu be naa laakira, wo salifanaa bee be tiɲaa ne yaa la. Janniŋ 12 midi, Ala be i bandi la daafeŋo bee to. Meŋ bi taa arijana, meŋ bi taa jahannamo, kuwo bee be baŋ na janniŋ midi. Soomandaa moolu taata laakira beŋo la, janniŋ midi waatoo Ala ye i bandi moolu la. C'est-à-dire, wo le Ala tariyaa la. Wo la Ala subhanahu wa ta'ala, Ala ye bandi wo to. Hani moo faŋo niŋ Ala be i la kati la, a be i tiɲaa la. Ala tariyaata. Ala tariyaata ye bandi i la moo bala. Bari ɲiŋ mu moo baa de, kunuŋ, bii a tiɲaata. Kunuŋ niŋ bii de sidaa, Ala ye bandi a bala. Ala tariyaata moo bala. C'est-à-dire, wo le saa, niŋ a be konti bolo, wo tariyaata. Wo le aaya 200, aaya 20 ti. Wo le hijibu doo labaŋ na de. Suratul Baqara. Hani bii, ɲiŋ be continuer kaŋ, voilà. Wo le Suratul Baqara, Jalalayn tafsiiroo.